See näitus on, mida ma 10 aastat teinud olen peale 2 lapse sünnitamise hästi palju ülikoolis käimise. Vaataja võiks näha kõige paremaid asju, mis ma 10 aasta jooksul teinud olen, aga eks see valik ei ole nii täpselt kõige paremad asjad, aga siin on vist kõik minu lemmikud tulevad kohale küll ja 2009 on vist kõige vanemasi ja sealt edasi lähevad lõuendid järjest suuremaks ja detailsemaks ja siis jälle natuke vähem detailsemaks tagasi. Ma müüsin kaubamaas jäätist ja oli 1. september ja oli koolilaat ja ma nägin gouache-värve, puutumata pintsleid ja värvilist paperit ja mul hakkas sülg tuli suhu ja ma ostsin endale salatit ja ülejäänud raha eest ostsin kõik need asjad ja hakkasin see sama päev leti taga värvima. Iga päev värvisin, tegin väikse ühe joonistuse värvipaberi peale ja 1. oli musta paberi peal valgega. Ma lihtsalt joonistasin välja mingid nägusid, mis ma nägin, nagu mis inimese aju otsib neid mustreid ja nägusid ja siis joonistasin mingid asju, siis tuli seal selline tsirkusest seen välja, tsirkus Kairos. Ja siis pärast seda mul oli nagu mingi kihk, et ma pean kogu aeg midagi valmis saama, kogu aeg midagi on töös ja mis tuleb ära lõpetada. Tänavatel ma hakkasin maalima võib-olla sutsukene hiljem kui lõuenditel, aga see oli ka selline juhus, et põhimõtteliselt samaaegselt hakkas pihta, et ma sattusin piisavalt valesse seltskonda, halba seltskonda, mis nad õpetasid mind tänaval lõuendeid nägema ja võtsid mind oma ateljeesse, oma tiiva alla, andsid mulle värve, siia maani ma kasutan neid värve, mis ma olen enda kaudu saanud, ma ei ole kordagi vist ühtegi spreipurki ostnud. Alguses ma tegin šablooni, need on siia maani näha hästi paksu kihi all, silla all. Mu 1. pseudonüüm oli Sorro S-tähega, sellest on vist 2 tööd või 3 alles. Ja siis ma hakkasin vaatama, et see šablooni asja on jube tüütu, et sa pead vedama suure mapiga kaasas neid, kohaspetsiifilisus on, et kui see on väga spetsiifiline, sa teedki ühte kohta ja ongi kõike, nii ma olen teinud ka, et ma tegin näiteks kondase maasika sööjaid tegin lihtsustatult ja ma panin sinna sama prügikasti pärast seal kõik need kihid. Ja siis ma hakkasingi pintsliga tegema nii nagu lõuendile teen. No naine tundub olevat universaalne modell nii meestele kui naistele ihaldusväärne ilus vaadata, nagu õiekene. Sellegi poolest ma proovin ka mehi aegajalt teha, aga tundub jah, et ma ikkagi hoian väga sinna naiste poole. Võibolla ma ei ütleks, et ma ennast kogu aeg maalin ja ma ei samastu kindlasti kõikide oma naistega, aga võibolla on selles ka mingisugune seos, et ma ise olen naine, siis mul on kuidagi lihtsam naisi maalida, ma ei tea. Ja ma ei tea, ta võibolla... Ja on kuidagi universaalsem inimene maalidel, mitte päris elus nagu mees on siis universaalsem inimene. Aga lilled, ma ei tea, mulle meeldiks mõelda, et nii lihtne lahendus, et ma kasvasin võsas ja tiikide ääres ja pidevalt looduses ja see on selline kodutunne, et kui hakkab vihma sadama, siis kõik lapsed kogunesid ja ehitasid alla orgu onni. Ja siis lõid oma maailma ja oma turvatunde ja maailm, mida juhtisid, ma ei tea, Blomqvistid, meestetektiiv Blomqvisti reeglid ja Kummi Tarzan ja lihtsalt Tarzan ja Winnetou jälgedes ja kõik see, et võibolla see on üle tulnud. Ja mingi selline roheluse ja lopsakuse tekitatud turvatunne. Ma olen kui manan endale mingit jõudu juurde ja see vegetatsiooni nägemine ja kõik see alandab stressi ja teeb heaolu tunnet, et võibolla ma kogu aeg lihtsalt ihalen selle järele ja üritan siis oma poolpaljaste naiste bukette kogu aeg pakkuda kõigile ja ise endale. Selle tühja lõuendi meisterdas mulle kuraator Peeter, kes tegi sellise ettepaneku ja see saab olema üsna suur töö ja loodetavasti see tema usaldus õigustab ennast, et ma saan nii suure asjaga hakkama sellises keskkonnas. Sinna tuleb diivanil üks olev, siis tuleb sinna kükitama üks väike villesusi, siis tuleb peitu tühja kala akvaariumiga üks madelin ja siis tuleb üsna nurka üks pereema, kes sööb maasikaid.